Wuuuh! Falli parlare Marzo, poi dopo facciamo custom 2v2 su Rainbow Six, vediamo che vince Questi non capiscono niente, poi lo vado su League of Legends, via sua la madre Bella ragazzi, sono già frenesi! Stai dando un fastidio Marzo, ma sei proprio diventato rincoglionito Fra, oggi non ho dormito io Ah, devo fare la cacca ragazzi Ma p***o, potevi caccare prima Oh, Siris! Chiamale le sdrogocorse stupefacenti L'è già fatto Ah, era vero MDMA, ti scorre nel DNA Oggi, qui con noi, ci fa l'onore di esserci Lo so, grazie No, parlavo di Marzo Grazie ragazzi, sì! Sempre lui Sì, marron, blu Oh, tua madre deve morire di tumore Mamma gary! Ma perché? Ma come mamma gary? Mamma gary! Oh, ma si scivola! Regà, non faccio le gare da 30 anni, è per questo che le vincerò Eh, lascia perdere, noi abbiamo fatto ieri le cose morbide Eh, mi dispiace Belli pump No, se ci vivi sul GTA, è ovvio che l'hai già fatta No, Giamma! Ma che cosa fai mai? Ma perché dovresti fare una cosa del genere? Ma qua, bellissimo Ragazzi, vi ricordate quando vi ho gridato T20 E voi avete detto Wow, ma perché c'ho la T20? No, io anche, ho preso lo Siris, in effetti Eh, io ho preso lo Siris Eh, che cosa vuoi? Ma c'ho la T, parliamone Facciamo un discorso Regà, non ci si arriva! Godo, guarda, se ci arriva lo Siris Se l'ho presa, guarda Ma io c'ho lo Siris, figlio di p***a Ah, c'ho la T20, ci si arrivato Già mi avevo te sbatto fuori dai cibri Fra No, vabbè Ma perché mazza c'è il microfono così alto nelle mie orecchie? Ma lo so Allontanati un attimo che mi stai bucando il timpano No, ma come so No, dica, allora, mi spiegate una cosa? Ma trollato, ma trollato No, Giamma, che te il coglione Non t'ha detto niente nessuno che fa qua la roba Fra, dove dovevo andare, Fra? Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Ma il problema non è che tu hai lo Sirius, ma il problema è che io ho scelto lo Sirius e ho la t-20 Aia! Ah, per evitare quella carcassa di merda di Lur Reggi, reggi, reggi! Comunque non funziona molto bene su questa mappa Ma ti giri solo ad estacolo? 3 giri! Ma come 3? No, 3 ni giri hai messo, ma non è possibile Guarda te che non mi fa prendere sto cazzo di Warhead in merda amore Che crocodile! Ma Lur! Ma Lur! Eh no, eh no Allora, allora, ti giuro non ero io Ma guarda fare un lancio incredibile dal cielo No! Eh, sono ricordato mo' che ho renderizzato Errore di editing No, eh! Porca puttana c'è sta un buco nero ad entra al video Qua, cosa? No, me tiltano i buchi neri No zio buco nero no Eh, è in casino il buco nero eh, fai come alla fine del nostro coso di giastrono No, ma perché ci devo scrivere chi è lo stronzo in quel buco nero Ma perché ci hai messo... No, infatti l'ho visto, ci sono un sacco di buchi neri, ma no Ma è vero Dice, potrò mevere niente di tutto questo Eh, certo, ma era ovvio, ma perché, perché, ma... Da! Vienmelo a di! Che sta riuscito a tenere ben a morta la macchina Ma sta dicendo raga Ma finisci la parola sette volte Che lingua sta raccontando? Cazzicola madre che sta parlando Comunque, mi sta piacendo adesso eh Si, si, ma lascia la, lascia la, chiudi la porta Fatto una cosa strana Ragazzi, si, inizia a conoscere la mappa, mi inizia a piacere Ma so terzo Io, ah, I'm seconder, da quanto... Si, io sono caduto Quanto da blur? Sei volte Leggilo, all'alta voce Madonna santa, che bm Dillo Bye bye Porca mat... Ah, un minuto e venti da blur, raga Aaaaa Ma è buon per te che sto a due qui No, mollo, tranquillo Ma ha doppiato già Marco Ma è un mostro Ma come cazzo è? Ma sei, cioè, non stai giocando tu? Dai, arriva, c'è, arriva, c'è, arriva, c'è Bravaaa Questo pezzo qua che mi posto ogni volta Non ci credo Cazzo, mi sono schiantato come Bin Laden Bin Laden? Cos'è? Bin Laden Eh, sta caricando Carica la bomba frog We the boys Un minuto e undici da blur, 27 secondi Let's go Che è stato doppiato da tambura Non sono comunque al ritmo Ma come è? Sto gareggiando anche con quelli che ho doppiato io Perché sono forte Cazzo, allora no Ma a me me va fuori Allora sei effettivamente troppo avanti per le mie possibilità La popo ha bozzato La popo ho sentita tutta questa, eh Questa è sgravata una cifra Non te sei regolato, raga Non ci arrivi, Gianmarco Sto anche perdendo secondi È troppo forte questo Gianmarco Per me oggi va a vincere l'elenco, raga No, chieda Easy game, misilano Oggi lo vedo vincitore, raga ha vinto le gare No, porco di Porca puttana Me lo sto sentendo Hai problemi di miopia Questa fine non ci arriva la prossima Eh io non riesco a fare una cosa Che esplodo, che vado, che faccio Porco di Scampia E quinto Io Grande fatto Grazie No, non l'ho preso Non c'è credo Ma neanche io, da tranquillo, sto rimbaltandomi a casa Parco di Comunque ragazzi, ti ha scritto Osiris, ma Osiris il cazzo Non Ok, vabbè Tanto Dredd arrivere per forza te è certo, che arrivano con gli altri lui scappati di casa E cosa c'ha? Il cancro al pene Magari Ragazzi No, adesso spiegami perché Magari no Ma chi è questo che sta a casca bianco? Grande Eh Se la vince Gianmarco, Dredd si fa pelare Non era quella la scommessa iniziale di questo video che non c'è mai stata tra l'altro Cazzo, sbagliato, scusate Onestamente io ti vedrei bene con la pelata Sì, eppure con una sbastica sul petto Sì, ma questo è un altro genere di simpatia, nel senso Certo Iiii, Lugazzi Ah, rega, no, ho tolto il gatto, ve lo devo Ok, si è ripreso Ma Lu, che cazzo c'hai la moto Sprite? Hai visto? Voglio solo planta e Sprite Tutti morti Oh, oh, l'ho preso Troppo lungo Ah, no, l'ho preso giusto Eh, grazie Però non c'è bisogno di vedere Ecco, porca Ma rega, sto a passare come mia madre nel cazzo Sì, no Oddio Ho fatto un numero Si è passato Antonio Ci entra proprio nei cazzo Famiglio Piero, guarda Ci affuga No, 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 no Allora, rega, io sto a fare i numeri e ve lo dico È beata a te Chi è primo? Io sto a fare ma sono tutti 16 Sono morto Bella DM Oddio, sei passato Eh, hai visto come sei andato dritto Ho ripato Eh, vabbè Ragazzi, sto a tirare dritto come gli yo-yoh Ragazzi, ma sono a me lagga No, no, pure a me Sono a me lagga quando passo da vicino alle pale Vai JR! Sì È tipo una merda Dai, chi è quel mongoloide? Ahahahah Io sono, io sono mostruoso, ho un talento Sì, JR Ma va fanculo, va No, basta Oh, cazzo Oh, no, non me dovete segnalare il cazzo Ragazzi, rega il numero Mi ha fatto i pompini Ho fatto il numero anch'io, Marzò No, ragazzi Cioè, secondo me Io sto a fare il giro del... Il giro del record mondiale Ma ora è primo, rega Non sta sbagliando nulla Ma vecchio, sto a prendere tutti i bounce Tutte le pare di giocare a COD 4 o GTA Edition No, ho sbagliato! Ho sbagliato! Ho sbagliato! Dio, sto ponendo tutte le pale in faccia! Ti piace, ah, ti piace No, ma lui No, Marzò Eh, Marzò Ma che mi dici dritto che è a checkpoint? C'era una stratina Ci sono due giri e tre giri, vero? Ma no, è da punto a punto Ui, bastardo di merda allora! Oh, ma... Oh, ma le vince tutte! È un mostro! Ma come è arrivato? Sono al primo checkpoint! Come sei dal primo checkpoint? Sì, zio! Come sei possibile? Sono morto nove volte con la stessa palla del porco di Dio Del Dio c***o Merda, Dio c***o Dio c***o Porco di c***o Ah no, dammi c***o Va a cagare, gioco di merda, va Sì, ma non devo tiltare se sono al primo checkpoint in una gara che non ho neanche visto Era brutta Con quelle paleoliche di merda L'unica volta in cui ce la stavo facendo è arrivato un giro a prendermi in terra Ehi, è colpa di morbo Olli no contact mode Certamente Sì, fanto, easy Allora, vediamo chi buttiamo fuori subito Quanti giri sono? Due Dread Cosa c***o? Matteo Piccarazzi No, ma qui c'è un muro No, c***o Vabbè regà Cosa? Ron, Ron vai più veloce Nooo Oddio Non fatto Mollu, non farlo Ma Giamma Giamma cosa c***o hai fatto? È bellissima Eh vabbè Oddio ce l'ho fatta Mollu Hai visto? Oddio no, del fugo Sì Non ce ne potrò mai c***o Non ce ne potrò mai c***o No, l'ho superato Oddio c'è casco No, l'ho superato Oddio no, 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 c***o Devo metter a registrare Devo metter a registrare Devo metter a registrare Non sono entrato Non sono entrato nel capo No ragazzi è spettacolare per quanto è tipo È troppo bello raga È perfetto Per adesso sta funzionando raga è impossibile Eh vabbè Per everyone no For someone funziona È la gara più bella di sempre Sì è veramente c***o Allora Gianmarco sei pronto? No, no, no Mi sono ribaltato Non ci credo Gianmarco dovresti iniziare a correre secondo me No, no Gianmarco ti sento molto vicino Ma insomma Ma chi è primo? Ma come? Moron sbaglia di sicuro ha scritto Ma sì perché avrei messo l'aiuto in coda e non arriverà in qualche parte Ma chi è primo? Ecco porca mattina Non più A quanto guarda Non mi piace Tu non sei con Blur, Blur, Blur Appena l'hai detto sono finito contro un Lugazzi Lugazzi Guardali Gianmarco No raga ho fatto Come ho fatto? Non ci credo Rubionez non voglio essere offensivo ok ma qua prendi il cancro veramente Eh lo so vado un po' lento scusami Ma si figura si figura Vado molto lento non so perché La spingo io guardi eh Oddio cioè Blur vince questa gara già vincere l'elenco Eh vabbè eh ma sei davvero un mongolo Eh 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 niente Cioè la sto inseguendo come un forse nato ma non si viene più Ma non è possibile l'ho preso una volta mi ha dato la scema e ho buttato fuori Fatta Anche questa easy Easy Mostro Allora arrivo Dio Dino Arrivo terzo perciò ormai io non ho più niente da perdere se non buttare Gianmarco completamente fuori al contrario Dai non fammene fare il tuo cuore Ragazzi facciamo play No secondo me se tu non arrivi Non ci arrivo santo No no ci arrivo eh io ci arrivo Ci vogliamo ricordare Gianmarco di quando ti sei messo davanti al traguardo Davanti al traguardo Beh Marza io la farei Eh io si io infatti lo faccio Non ci arriverò mai Senti quell'altro Non ci arrivo non ci arrivo Non ci arrivo No non ci arrivo Non ci arrivo Non arriva il grappolo uva Era lì era lì Era lì era lì Era lì Mi spiace pure un po' Se voleri Che fallito madonna sa Vabbè mo che hai vinto di gare Eh questo solo di Se volete l'ultimo arrivo ultimo C'è se vi fa senti un po' più avvio vostro Guarda pure c'è un record No però se prendi 15 No arrivi a 31 Quanto cazzo prego No arrivi a 41 Ma insomma come cazzo li stai facendo Eh non lo so Come cazzo sei fatto 5 più 4 è 29 Più 10 è 39 Cioè non riuscite a fare 24 più 15 No perché stavo guardando un sacco di altri numeri Chi è che non ha preso lo Siris che non era un mio Siris Io Grande Ma guardalo che figlio di puttana Ragazzi E anche figlio di troia Che persona piccola e meschina C'è C'è Eh C'ho provato eh C'è sto provato Lo giuro che ci sto provato In gentilezza eh In gentilezza eh In gentilezza sempre Se sei buono con lui Ti lo butta fuori In gentilezza In gentilezza Che tanto lo sai che non ti conviene Ehhhh Lo sai che Per farmi sorpassare a sinistra MOLU MOLU What you doing? Eh ma mi viene addosso What the fuck is that doing? What you say? MEDULLY MAN WHEN Arriva rosso Ciao Godwrey No ma giù Oddio Vabbè ma che me chiudi Vabbè non è facile mantenere la carreggiata Che cosa è? Ragazzi Piuttosto che essere buttato fuori Sei buttato fuori Orega automatica Bellissima Bellissima Oddio Il raptor di Gardner Bellissima Il raptor Che spettacolo Il raptor Holy shit Vabbè ma no Ma non ci sono arrivato Eh guarda Guarda Non ci sono arrivato Niente Ah io si falliti Non ho mai toccato qualcosa che fosse fuori dalla quinta posizione E mo soffritto Vabbè c'è sempre tempo Fabio eh Vabbè no no ci mancherà Non ti preoccupare Non ti sopravvalutare neanche Ma tu Dreadl L'hai mai messo uno spezzone di video in cui Gianmarco parla inglese? Probabile No no dovresti no perché c'è un video di Gianmarco che fa un commentary in inglese Davvero? Ma smettete Si dovresti usare quello per censurare Davvero dove si trova? No no Eh su The Real Blur Ah no Lo cercherò adesso Prima che lo togli core che sta andando già Ma è veloce che sennò va privato Qualcuno non ci arriva da mano Madre Nooooo Amarzo no Amarzo Eh si non l'ho fatta Ma l'ho affegato Non ci arrivi manco dietro il dò Non ci si arriva Ma neanche da sotto Gianmarco figlio di puttana Che cazzo dici? Vi ho trovato Oddio sono primo Oddio sono primo primo No raga Vabbè arrivi No raga sta vincendo anche qualcosa No No Ma no l'ha presa l'ha presa Ma guarda guarda era mai successo il Restorgo Dai ha vinto di nuovo Ha vinto tutto Ma non era mai successo nella storia Non è possibile no Non hai mai manco visto la forza Ma questa gara è come Bradbury cazzo raga Tutti che esplodono Ma non ci arrivo Non arriverò Però mai Hai messo un chicco di uva Per avere più maneggevolezza Sul controller Cazzo vuol dire Eh il pomello non ce l'aveva Allora ha messo uno stecchino Pongo stecchino E l'uva sopra Ma che cazzo? Ma raga era l'unico modo Cioè non è inutile che sfottete che cazzo Esiste photoshop Certo Un brutto Un brutto photoshop tra l'altro Un bruttissimo photoshop E coprirà questo punteggio Comunque spero che il video vi sia piaciuto Io devi lasciare un bel like e un commento Noi ci siamo alla prossima Bella Bella Ciao Bella Ciao Ciao